Monu le zipipa zuite zong hoih na sa uh hia? Cross Vision Church teng vaihau thei lai leng kilawm ei, mailam a lo phuai ei. Lungdam ei, Topan thupha hong piaksak hen aw. Homily si ding maw, sermon tomno khat nupa thakte a ding gen ni in ah. A tangpi in bel Cross Vision Church a nong kikhop khak uh leh ka sermon-te uh point thum ta hi in ah, tuni no teng na gil uh zong kial kha ding ahih ciang kong khualna tawh point nih hong gen ning in ah, hiang point khat ta pen nai 1 ta ahih ciangin ah, nai 2 sung khawng tu dingin ah na na ki-ready le uh cin maw. Ei lawm Muanpi bang amah a ha zong sin zo nawn mel kei in ah, en zong lungdampi, khatvei i lungdampihna khut i ben kik dia maw. Topan thupha tampi hong piaksak hen aw. Nung in ah, zan deuh mah in ah premarital counselling ci in ah, kumpi ngeina le hih gam a pawlpi ngeina in ah kiteng dingte peuhmah counselling sia in ah kipia in ah, kisiang gen mahmah lel maw. Nupa kikal ah bang thu teng hong piang ding, bang ciang cihte zong limtak kikum khin ka hih man un ah tuate zong a ciapteh ding uh, limtakin ah lungtang uh a vom ding uh lamen hang in ah. Tuni in sawt pek a i gel i ngaihsut bek lo in amau a ding bang sawt phadiak ding. Kum 7 a kingai uh hi. Pasian nambat a kiteng uh bangci nop huai liang maw. In ah Malaysia a kitheih khak uh sawt lo, kha 2 zong limtak kithuah man nai lo in ah a kizinsan uh hi in ah, Muanpite hih lai hong pai in ah, a nih tuak un citak tuak mahmah. Khat hong gen leng ko Brisbane ah khangnote kum sim in ah, kei le pawlpi sungah khangnote gospel pai ci in ah, nungkum pen Brisbane le Coffs Harbour maw hi in ah, tukum pen Adelaide ah hi in ah, zan deuh nungkal in ah zo in ah, nungkum ka pai vua ta, Pa Steven Muanpi hi ta lo dia maw, tang hi nawn lo in ah, Pa Muanpi in zong zui hi ven tua lai. Nungakten sabuai ah a nung hawm. Ko zong amah a tangval lai a kum zong a cing pian ta ci a, a masa pen ding cin ka noh bawl uh, ka phin bawl uh le man sia. Tua dante hih kei ni den ciang mi kilamen taktak kha inteh, ken lawm ngaih nei khin hong ci mawk e. Na, tua za citak mahmah khat hi in ah, thupi sa mahmah ing ei. Kum 7 a kingak uh Pasian in ah guicingsak tangtungsak ahih manin i biak Pasian tung lungdam i ko hi. Zo Boih zong ko kiang tu mopawi ma kha 2 sung hong om in ah, nuamtak kithuah thei in ah, mi nunnem mahmah, kamtam het lo, la thumang ditdiat mahmah khat hi in ah, a nupa un kituak mahmah ding uh hi. La zong siam tuaktuak uh hi ci ni ei maw. La siam ding buangin bel a mel hoih mahmah tuak uh hi ci zong gen nuam ing ei. In ah, tuni point nih gen nuam hang in ah, mopawi tawh kisai le a sawt lo ciang a zom pah ding, hih lai-a omte a dingin zong i gen zong hi pah in cin. Tuni nuamsa lua ing in ah, kizongsang thei le kilawm in, khangnote zong nungak tangvalte zong hong zongsang pian le uh cin ki-ut ei maw. Kitengteng mai leng phamawh lo ding hi. A minam mahmah zong kitawm lo lai ahih man maw. Kiteng in ah tampi nei zuazua mai leng zong se het lo ding hi cih khat. A haksat luat le Central Link ten i tate hong vaksak na ve maw. En, tampi tak mopawi hong sai to lai ding in ah khangnote tha kipia nuam hang in ah. Tuni in i gen noppi phabel ah Topa Jesu i leitung a sermon manpha pen a kicih ciangin ah Sermon on the Mount, mualtung thuhilhna kici in ah Matthai, Matthew a lian 5 pan 7na kigen zel a. Tua takah a lian 7 a neu 24na Topa Jesu in ah tua ka gen thute za in ah a nuntakpihte suangpi tungah kilam mi tawh kibang ding hi ci in ah, a Jesu tung bek a kilam hi lo in ah amah thu za a a zuite pen suangpi tungah kilam ci e. Maw, zakna ciang bek hi lo in ah zuihna tawh kilam ahih manin ah, tuni in ah na nupa kikal uh ah a masa pen dingin i point khatna dingin ah na foundation uh, foundation of marriage, na nupa uh a kilamna tua a suangpi pen Topa Jesu ahih kei leh huihpi hong nung hamtang ding ahih manin ah, nat le sat hong nung hamtang ding a, vangsiat ding kigen thei lo mihing in ah, vangphat ding kigen thei lo. Ahi zongin ah bangbang hong tung zongin sih ma dong kikhen lo ding a kiciam khin. Mihing mai bek ahi loin a nungta Pasian mai a kiciam khin na hih manun ah, tua na ciampel nop kei uh leh, Pasian na zahtak uh leh, na kiciamna uh na letkip nop uh leh, na foundation uh hong kip mahmah kul ding maw. Na kingakna uh pen Topa Jesu le a kammal zuihna hong hih kul ding in ah, Tua a kammal sungah bang om hiam cih leh, Kolose a lian 3 a neu 18 pan 19na, Topa Jesu mah in ah, sawltak Paul zang in ah na gen in ah, zi pen a pasal thunuai ah, thunuai lut cih kammal zang sese in ah, submission cih ciang kiniamkhiatin nang ka pasal hi teh ci-in thunuai lut ding a. Tua pen Zoboi a ding hi pah hi maw. Mo thak phetphet i aw khawng sang pah lala le zong hong lem lo ding ahih ciang, thunuai lut ding, U Muan aw mah kici ngeungeu ding. In ah, a langkhat leuleu a Muanpi in na mangngilh loh ding pen, tua mun lian mah a pasal in a zi it ding hi. It ding bek hi lo in ah, Topa Jesu in a pawlpi a it bangin it ding hi ci ei maw. Hih gel pen khat zaw samsam langbai om thei lo ahi ve. A nih a zuih kul. Ka zi hong zahtak oh ci lenlan in, Topa Jesu in a pawlpi a it bangin a it kei leh nang Pasian thumang lo suak leuleu. A langkhat ah, na pasal in nang hong it mahmah in ah, nang amah thunuai ah na niamkhiat kei leh Pasian thumang lo hong hi leuleu. Innkuan kisia i cihcihte zong hih gel a zangkhialte na na hi ni lo e. A zi in amah mun thei lo, a pasal in amah mun thei lo maw. Tua ahih man na foundation uh Topa Jesu ahi a, piangthak tuak na hih manun ah Jesu tungah kilam na hih uh leh, Zoboi pen na U Muanpi tungah kiniamkhiat ding ci-in ah, Muanpi in it ngaungau ding hi teh maw. Topa Jesu in bang zahta in a pawlpi it hiam cih leh, a pawlpi in mawhna bawl thanghuai ta leh a pawlpi a ding a si, a sisan tawh a lei ahi ve. Tua ahih man tua sen ah, tua level ah ki-itna tawh a pai dingin ah Topa in thupha hong pia hen la. Tua zah khat in ah, Zoboi zong na pasal tungah i Topa Jesu in ah, ken ka Pa thu bek mah ka mang hi, ka Pa cih bang bekin ka gamta hi cih mah bangin ah, Topa Jesu a Pa nuai a kiniamkhiat mah bangin na U Muanpi nuai kiniamkhiat zo dingin Topa in thupha hong pia hen. Na foundation uh pen hong kisin ding, hong sit ding ahi a, Pasian in a huihpi tuipi tawh. Tua ciang na kilapna uh pen Topa Jesu hong hih ding thupi ding hi. A nihna le i zawhna dingin ah, na kamciam uh den a nong kiciamna uh Pasian mai-ah le mipite mai-ah cinat, cidam, dahna, nopna, vangsiat, vangphat. Maw? Ta neih theih, ta neih theih loh cihte zong hi lo. Tapa neih, tanu neih loh cihte zong hi lo. Sih madong ei ve tua pen. Maw? Vangsiat vangphat ah sih madong a dingah Pasian mai kiciam khin na hih manun ah, tua na kiciamna uh pen no na serious kei zong un ah, na kiciamna pau serious ding ahih man, na serious kei uh leh leitungah zong nuamsa tuan lo ding hi uh teh. Ahi zongin ah Pasian mai na kiciamna uh na thupi sim uh leh vantung Pasian in a maipha ngahsak ding hi maw. In ah Khristiante kiciamna i cih ciang promise pen, a Hebrew pau ah havitia kici in ah, tua pen Topa Jesu in na phal lo in ah, na kiciam kei un, hi na cihte uh hi hisak lel unla, i na cihte uh i hisak lel un ci-in. Ahi zong kiciam a na phal leuleu pen berit kici in ah, Hebrew pau in ah covenant cihna hi a, Evi le Adam kiangah no suan le khak panin ah gulpi a tuanzan ding kong paisak ding hi ci-in ah Pasian a kiciamna ahi zongin ah, Abraham kiangah suan le khak pia dingin amah khang pan Messiah hong pai dingin ah a kiciam ciangin ah, gan kum 3 a pha gan atzansak in ah, tua pha in ah meikhu miaimiai laitak, Abraham a ihmut laitakin ah Pasian tua ganhingte tungah va kalsuan ci-in ah Lai Siangtho in walk, va pai hi cih tektek zangin ah, cihnopna Pasian in ah, Abraham aw, nang ka kamciamna nang na citak kei phial zongin a kiciampa Pasian ka hih man kei citak ding hing. Ka cihtak kei tak leh hih ganhingte a ki-atzan bangin kei zong ki-atzan hen a ci hi zen mawk ei ve Pasian in. Tua pen covenant kici maw, promise ciang bek hi lo in ah. Khristian kiten pen tua hi. Ken sih ma dong a ding kong ciam ahih man, nang na ciam pel zongin kei a citak ding pa hing Pasian mai-ah, kei a citak ding nu hing Pasian mai-ah cih pen Khristian kiciam hi zen ahi ve. Tua ahih man thu neuno hi lo hi maw. Na kiciamna Pasian un mangngilh lo ding a, no zong mangngilh lo a, a nuntakpih zo dingin ah Topa in thupha hong pia hen la. Na foundation uh lungngai kik zel un la, na kiciamna uh a khiatna lungngai kik zel dingin ah Topa in thupha hong pia hen la. No bek hi lo in ah khangno tampi takin hong etteh hen la, lawm kingaihna vai zong citak un la, nupa vai zong citak dingin Topa in thupha hong pia hen la, suan le khak thupha, leitung thupha Topa in ah tampi hong pia hen. Lungdam kei a, hih ciang nong zo ning. Topa thupha.